Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na. Hnub no ces yog hnub vas thib 20 lub 7 hli xyoo 2020, phua phoj rau vas mej nyees 65 xyoos na. Hnub no ces peb nuj mej nyees nyob rau ntawm hoo maum kheem Xais Xu Npun. Peb kuj los ua ib pluag noj tuav qaub los, ua vuab noj los, pib nqaij npuas noj na. Leej twg nyob ze no ces tuaj koom peb thiab. Hnub no vas mej nyees tab sis txiv neej zaum noj. Cov ua noj ua haus los muaj, cov noj los muaj na. Tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv caum caum peb seb ib chim peb ho yuav mus noj li cas thiab. Ib me chim no ces peb tseem yuav mus ntaus npub ntaus qe hlau sib twv lom zem na. Caum peb sawv daws soj soj qab saib peb mus seb peb ho lom zem mus li cas na. Cov niag lawv thaij cov nav kib las ntawd twb muaj tod kawg tsis tau. Koj kuv lem no ib mob li, lem no ib mob li thiab. Koj tus no koj quaj muab thais pob ntseg, thais pob ntseg lawv tseem quaj thiab tuaj. Txhob quaj, ib chim mam muab las vas rau neb. Es koj cub leej twg ntau es. Mob caj dab rog. Mas tam qhoi. Cov no lawv. Khuv nyaj ib li. Caj os tas. Ua hem nab caj seafood vas. Puas tau khov? Ob tug me nees qhaum na, ua mej xis, hnav xub qhaum dawb paug los ua hauj lwm ob tug me nees qhaum. Cov no tib co xaus phas nyas npas, co thaj maum. Ob peb lub. Cov no lawm tam na, khoom tam na, tam meej tees, tam meej hooj tej no na. Tam sim no ces thais pob ntseg los pab tsis tau. Qhov no mas kuv xyaum hauv lawv YouTube mas lawv qhia, kuv xyaum qhia nej tias pab tsis tau, tam sim no kuv tab tom tso pab tsis tau. Dag kuv nej mus saib tau nyiaj. Hnub no kuv xyaum qhia, thaum ntawd tau xyaum tsis tau dab tsi. Qhov pob ntseg los yeej tsis ok thiab. Xub dawb paug no, ob tug no. Tej me ntsis noj no ib pliag peb tseem yuav kheej kham ntaus npub thiab. No ces poj qaib, poj qaib hlais dos, ib me ntsis ces nej yuav pom cov nws thaj dub dub ntawm qhov muag sib sib kab sib kab los na. Ub, noj lawm cov tas no qaub tiag, qaub tiag ntsim tiag. Kua txob lub niag caij no ces kua txob lwj lwj thiab, lam xaiv lam noj xwb na. Leej twg nyob ze ces tuaj koom peb thiab na. Thaij video. Mas dawb, mas dawb. No yog ces muab xuas li no ces muab coj mus tuav, ces yog coj mus qhuav. Tuaj lawm. Ua, rov qab tau quaj dua no. No cov no ces quaj li quaj, ntsim li tiag.